Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu governu halo intervensaun ba mota sobu komunidade nia uma, tanba impaktu husi udan no intensidade maka'as ne'ebé akontese semana ne'e. Tuir deputada husi bankada PD, Elvina Souza, liuhusi sesaun plenária Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál dehan, governu tenke halo intervensaun ba maluk sira ne'ebé hela iha mota ninin. Husu intervensaun ba iha maluk sira ne'ebé hela fatin risku atu bele evakua tiha sira molok akontese udan boot ka, akontese inundasaun ka, tanba fatin risku sira-ne'e, wainhira ita hela fó risku ita-nia vida rasik. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka. Deputada ne'e husu governu nafatin tau atensaun ba maluk sira ne'ebé agora vítima ba mota Comoro. Nune'e mós deputadu husi bankada PLP, Noé da Silva hateten, horisehik udan ho intensidade maka'as rezulta sidadaun sira ne'ebé mak hela besik mota Comoro daudaun ne'e evakua ona iha sentru ka fatin seguru. Daudaun ne'e sira evakua tiha ona ba iha sentru sira, fatin sira ne'ebé maka bele akomoda sira. Guilhermina Franco, Jenice da Costa, STL News.